Хьажа шера 23-ча феврале вай мехка дукха мероприятеш дӀахьу, деррига гӀалгӀай къам Сибре Ӏодахийтара ди дагалаьца. Из ди вайна цӀаккха дастала йиш яц. Вай даьша чӀоагӀа хало, шелал, моцал лайнай цига даьккхача 13 шера. ГӀалгӀай Республика кагирхой политиках, спортах, туризмах йолча министерства болхлоша хӀара шера дӀахьу цу денна хетаяь мероприятеш. 1944-ча шера вай къам мехках даккхара йолча темах дешархоша дикагӀа дола сурт далара конкурс дӀаяхьар. Кхаь этапах дӀахьожар уж яхьаш. Школьни, районни конкурсашта дакъа лаьца дикагӀа да аьнна белгалдаьха 90 гаргара сурт дар тахан республика итогови конкурсе хьокха оттадаьраш. Тахан оаха дӀахьор конкурс детского рисунка, посвящённый ко дню депортации ингушского народа. Дера цхьа бутт хьалха дӀайолаеннай ер конкурс, районашка, городашка проходить яьр первый этап. Тахан республиканский мероприятие. Укх мероприятие участвовать деш еррига республикера котбаьнна бераш да. Тахан выбрать, тахан выбрать даьд оаха рисункаш, хьалхара моттигаш яхачарна, шоллагӀа, кхоалагӀа яха моттигаш яхачарна тахан награждение проводить еш да тхо. Карабулакерча номер 1 йолча школа кхоалагӀа класса дешархо вола Нагоев Башир укх конкурсе хьалхара дакъа лоацаш вац. Дукха я рисовать? Не. Дукха я. ХӀанз Ӏа даь рисунок сенах? Да, нах баьб, поезд баьб Сибре Ӏободаш чуч, нах тич багӀаш. Хьалха хиннавий хьо укх конкурсе участвовать? Хиннав. Маца хиннав? В 2006 году. Атта дац цу 90 сурта юкъера дикагӀдар хьахараш. Дале а, моллагӀа дӀахьош йолча конкурсашта дикагӀвар белгалваккха веза. Иштта укх конкурсе котбаьнначарна министерства болхлоша деза совгӀаташ далар.